Pini ke nanglitum aphan puthot aposi asopi aphan kachelangselet atomo ingdeng kethom nangvan pithulo. Jongsi ingdeng isi lapen ingdeng hini langlelang pulo tangte link description along pipon ikpo, humridam iknon, kardom. Anke lasonlo ajir dingkloi aphi laso ahavar along inut asabura vanglo. Lapen laso asabura ape ari ta keban suta kali. Lapen chinisi pensi alang kedam-i. Lapen laso asabura ape ari ta angnin tanplung anpinlo. Alangliphan anupin le keparta anukan chedepontre anpinlo. Anke alang kahelo pen kevang kelak ong amat ahem inghap chothengsi hanglo. Ante kedo adim chohanglo bonta rong asor atum dim kepekji aphan aning hangvangve detlo. Anke rong asor atum ahem inghap along anut kaprek lutlongle pu pachiniji aphan thengpi arvo vekrailo. Anke laso asabura kecho ason chohang ta kaprek ason pathepo pi rentite detlo. Anke anuten ke vo ta aso saidelang pupo lapen nesomar ta biheklang pusi anuttin ta pathe duntap retlo.